forêt canadienne. C'est l'automne. Le vent balance les ramilles et par moments interrompt le profond silence qui plane sur les bois dormants. Des flaques de lumière douce tombant des feuillages touffus dorent les lichens et la mousse qui croissent au pied des grands fûts. De temps en temps, sur le rivage, dans l'anse où va boire le daim, un écho s'éveille soudain au cri de quelque oiseau sauvage. La mare sombre aux reflets clairs, dont on redoute les approches, caresse vaguement les roches de ses métalliques éclairs. Et sur le sol, la fleur et l'herbe, sur les arbres, sur les roseaux, sur la croupe du mont superbe, comme sur l'aile des oiseaux. Sur les ondes, sur la feuillée, brille d'un éclat qui s'éteint, une atmosphère ensoleillée. C'est l'été de la Saint-Martin, l'époque où les feuilles jaunies qui se parent d'un reflet d'or émaillent la forêt qui dort de leurs nuances infinies. Ô fauve parfum des forêts, ô mystère des solitudes, qu'il fait bon, loin des multitudes, rechercher vos calmes attraits. Ouvrez-moi vos retraites fraîches, à moi votre dôme vermeil, que transpercent comme des flèches les tièdes rayons du soleil. Je veux, dans vos sombres allées, sous vos grands arbres chevelus, songer aux choses envolées sur l'aile des temps révolus. Rêveur ému, sous votre ombrage, oui, je veux souvent revenir pour évoquer le souvenir et le fantôme d'un autre âge. J'irai de mes yeux éblouis relire votre fier poème. Ô mes belles forêts que j'aime, vaste forêt de mon pays. Oui, j'irai voir si les vieux êtres savent ce que sont devenus leurs rois d'alors, vos anciens maîtres, les guerriers rouges aux flancs nus. Vos troncs secs, vos buissons sans nombre, me diront s'ils n'ont pas jadis souvent vu ramper dans leur ombre l'ombre de farouches bandits. J'interrogerai la ravine où semble se dresser encore le tragique et sombre décor des sombres drames qu'on devine. La grotte aux humides parois me dira les sanglants mystères de ces peuplades solitaires qui s'y blottirent autrefois. Je saurai des pins centenaires que la tempête a fait ployer le nom des tribus sanguinaires dont il abritait le foyer. J'irai sur le bord des cascades demander aux rochers ombreux à quelle noire embuscade servirent leurs flancs ténébreux. Je chercherai dans les savanes la piste des grands élans roux que l'Iroquois, rival des loups, chassait jadis en caravane. Enfin, quelques biches aux abois, dans mon rêve où le tableau change, fera surgir le type étrange de nos hardis coureurs des bois. Et brise, écho, feuilles légères, souple rameau, forêt sacrée, oiseaux chanteurs, molles fougères qui bordaient les sentiers discrets, bouleaux, sapins, chênes énormes, débris caducs d'arbres géants, rocs moussus aux masses difformes, profondeur des antres béants, sommets que le vent décapite, gorge aux imposantes rumeurs, cataractes aux sourdes clameurs, tout ce qui dort, chante ou palpite. Dans ces souvenirs glorieux, la forêt entière drapée me dira l'immense épopée de son passé mystérieux. Mais quand mon oreille attentive de tous ces bruits s'enivrera, tout près de moi retentira un sifflet de locomotive.